Hello, family members. Welcome back to my YouTube channel once again. Moi aji bi faith induction te ahi kena ase dei. Andi para Naga jati karne revelation dibo koa para faith induction te ahi kena punchise. Skip nokori last tak sai dibi de koi kena apni khan logote request kori ase. Etia toh tai ke time dibo. Hey, sai thakibi de. Aro khushi paise koile like, share, comments kori dibi de koi kena apni khan logote request kori ase. Thank you so much. Bye bye. Praise the Lord. Isor ke dhanyabad di ase. Isor kiman bhal ase. Aji homai di kena aji bi news dibole karne Isor para bhal time dia para bishi Isor ke thanks dina. Kiman jon aji ama laga channel te ahi ase, sai ase, sob ke bi Isor la naam para salam janai di ase, sob laga opor te aji bi blessing lobi koina janai di ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Pavitra Atma para janai dia khan hi etu koi dibo, revelation hi first kobole ami koi dibo. First to Bible verse laga te he direction dibo, tate hi poila koi dibo. Puri kena sabi de, tate Hebrew chapter 1 verse 1 to 3 te sabi, tate ki likhise, etu Jehovah laga suku para, tara power para dekhai dia, direction dia laga loina janani diye. Ki ase etu janai dia laga he koi dia ase de. Aro piche te ki hobole ase etu khan sob bi tai tu chop koi thake, koi thake ase. Hoile bi aji bi koi dibole jaga te koi dibo. Tate Amos 3 verse 7 te bi ase, Ezekiel 17:18 te pore, manu ke etu khobor dibi, manu ke koina direction dia tu etu laga loina manu ke koa he ase. Manu nisu ichha para koa nohoi. Saint John 16 verse 13 te koa nishina, Pavitra Atma para janai dia laga etu bhag kuri diye. Etu he sob manu Bible verse khan tu sabi koina janai dia ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor Atma para Christmas season time ahi ase. Christmas laga time punchi ase. Bishi bar dikha di ase ami ke. Aro kobole, moi nokobo na ki, hodai sal te koi diye, hoile bi aro kobo lage, manu pahori jai etu para. Kobi koa para koi dibole ase. Kila Isor tu janai dia tu ami khan laga khushi pai nohoi. Pavitra Atma laga dekha dia tu bishi manu journey ja khan, journey para ahikena bosti bosti para ahikena shopping kura laga ahe. Bosti manu khan tu eneka tu nasai na thakibo, hoile bi jana khan para, hunya khan para koi dibi, sob jaga te etu jana dia ase. Shopping kuribole aha time te bazar bazar te bishi rush thaka jaga te chakhu thori kena chokra khan kala kala eneka birai thaka dikhi ase. Kunba toh alag alag dress lagai na birai thaki ase. Maiki manu khan laga bag aro mota khan hoile bi olop thik para nabukhia khan etu khan chance bisari na thaka dikhi ase de. Chor kura laga manu khan toh bishi aro olabo ase. Bishi manu chor kura laga bishi aro hoise koise de. Aro bi tai khan toh nohomai kena plan kure koise. Chor kuribole etu plan kuri na thaka toh bazar ja time te nijor nijor la bag toh careless nokuribi, bhal para dhoribi, bhal para mon te rakhibi, shopping kura manu khan ke bishi noksan hobole nadibole karne Isor janai dise, etu bi janai dia ase. Aro ekta ase, second point toh, gari laga bishi harabole chance ase. Gari bishi harabole chance aro ahi ase koise. Bishi careless nokuribi. Gari te kunba manu bohi na thakibo dibi. Shopping kurina saman kini kena gari te rakhibo, chor kuribole etu khan bi chance sa manu bishi thakibo koi ase de. Chor manu bishi ulaise koi ase de. Dikha ase. Sob ke etu janai dibi koa para etu janai dia ase. Aro etia gari laga accident three point. Gari accident aro bishi hobo koi ase. Gari accident bishi hobo koi ase de. Jawan chokra khan laga jan lua laga time aro bi ahibo janai di ase. Nisa pani khai kena Christmas laga season laga te bishi gari accident aro jan ja laga etu hobole nadibole karne eneka plan kura toh Satan laga plan toh bhangi dibole. Ama baba khan para bi nijor laga jawan chokra khan chokri khan ke bi madad kuribi, prarthana kuribi, fasting cholai kena bi etu bhangi dibole prarthana kuribi koina janai di ase. Youth khan laga life bishi spoil kuribo koi ase. Christmas aha laga naam para, season laga naam para bishi youth laga life toh spoil kurina bishi biya rindi baji hoina bishi manu ulabo koi ase de, ahibole ase de. Season aha ase koina bishi enjoy kure. Biya laga jaga te ja laga bishi thakibo koi ase. Tate Bible verse ekta dishe, Isor Jehovah para bishi mon dukh kure, tai khushi napai. Genesis 6 laga te verse 1 to 6 te porile tate ase. Tai para ki likhishe etu puri sabi. Tai bishi mon dukh kurise. Ami manu ke banai rakha toh eneka letra kurina tai ke naam biya kuri dia. Tai bishi mon dukh paise. Kile manu banaise na, tai bi eneka bhabana kurise koina likhi ase de. Isor Jehovah khushi pa nai, Isor atma para khushi napai. Etu khan laga season toh, bhal season toh biya kuri diye, tai laga naam toh bishi biya kuri dia laga time toh aha punchi bole humai ahi ase. Sob manu, Christian manu khan, Christian bacha khan, sob laga opor te janai dise. Youth khan, para laga tak toh Christmas season time te rati te nabirabi, aro bi fasting cholai bole jaga te bisari kena fasting cholai kena Isor ke seva kuribi, Isor ke mohima kuribi, bhal laga din jabole dibi koina Isor atma janai dise, etu janai dise. Praise the Lord. Praise the Lord.